Alo. Ruslan, balam kalaysın. Ben koy gazizdim ama. Mes sağan. Sen nerede kapa? Kaldırın uzay. Gazizi kurmuyordun da telefonu uçurulu. Hı hı. Telefonu uçmağın çıkar. Bak görseniz o buyursam. Ya aydın yürüyorsunuz. Öz yerin kalaysınlar. Şükür şükür aynı öyle görmez. So, iyi değil. Oy sizler baktısınlar oy. Mamanın kelini var. Gerçede gülüyorsunuz balkızlar. Ne aytpağınız öyle. Ben buyursa Gaziz de apa öleneyiz o buyursa. Bizim Gaziz öleneyim degençe biz var mızba, yok mızba. Aytever sol balanın toyun görüp getirip oldu. Oy apa iyi tuğ, olay vayımdamanız hem de. Ne köp kız köp apa. Bir de getirmiz köp, var mız Kudayga şükür. Koy bastarında ortpayın. Jaksa sağ boldu. Jaksa apa, aman boluz. Бармайт, ну, блин, тұрмысқа шығып кеткен себебі. Мен күйеу бар, баласы бар да. Кім іздеп отырсын? Тоқалар отқа ма? Қалай ма қарыш? Дерзкий ма? Кетші барар. Осы алмасам. Ей, не түрін білсеге жинап қалды тұрсын? Қайызға қыз қарап отырмын, үйлену керек қой оған. Шыменде ма? Иә да. Жан, алыстан арбалағанша өзіміздің жандармен таныстырайық та. Қой жоқ, жандар бармайды. Неге бармайды? Әп әдемі, басы бос, ақыл тоқтатқан. Ой, енді оның басы бостарды қарайтын болса, онда лизин алып берейік Ғазизға. Жатып айтып отырамын ғой ертең, е. Ғазиз ана әйеліңді айт, аузың жапсын деп. Түсінбедім. Ә, енді Ғазиз екеуміз бір үйден бір қыз аламыз ғой, егер лизин алса. Баша алмаймыз ба? Ой, Жан, қойшы шыменде айтып тұрмын, егер қараш, екеуміз жанармен таныстырсак, зато семьямызбен араласамыз. Жарайды, жақсы, хабарлашыңызшы. Сөйлесші. Не дейді? Ертеден әйелдердің жақсы көретін істерінің бірі жеңгетайлық. Бүгін мен де жеңгетайлық жасап, Ғазиз бен Жанарды қоспақшымын. Қарым ашып кетті, бірдеңе ғой, шейтін. О, салатик. Жеңше, салатты өлтірген екенсің ба, бірақ? Майонез тұрып қалған ба? Дәмін қышқылдау. Да? Жеме оны. Қызғанбайсың? Қызғанатқан жоқ па? Жеме, әкеле бер. Тұрсын, жеме, не болсын? Же, же, жарайды, дәмін. Бетіме қойған ба, маска қылып жаңа? Шынымен ба? Иә. Айтпайсың ба? Ем болсын. Шың әдем болып қалады. Увлажняющий ғой. Мына қара. Руслан, біреудікі ғой, қоя салайық. Қоя салайық дегенде біреудің заты далада түсіп қалса мусор болып жинап қойыңдар деген емес пе? Руслан, бұл мусор емес, бұл біреудің заты, қоя сал. Біреудің заты болса айтамын, не алып жүрсің аузыңды ашып деп. Бәрібір жерге далаға тастап заттарыңды деп айтпаймын ба? Бауырым. Андағы қолымдағы менікі ғой деймін, көрші көремін. Қарап түсіріп алғансың. Менікі ғой мынау. Мына бала сізге бірдеме айтамын деген, айтшы. Болмашы, не айтамын? Ежерде түсіп қалған соң қарап, нетіп кімдікі екен деп отырғанбыз ғой. Рахмет, жақсымын. Е, не болды, терлеп кеттің ғой, Жан. Күші. Отыңды ауыстыру керек. Е, күші. Ғазиз, бүгін кешке үйге кел срочно. Вот Ғазиз сонша зерін. Сонша зерін деген енді бойдағы жүр ғой досым. Бір кішкене үйге шақырып кешке қарай не алып отырғаным ба? Кешке үйлендіріп жібермейтін шығарсың. Тас ойын үйлендіріп жібермеген мен Жанармен таныстырып жіберсек ары қарай жарасып кете ме деген ой ғой менікі. Жанармен екеуі бір біріне соқпайды ғой братан. Үйіне шошайсың? ЗАГСта жұмыс жасап жүрген адам соқпайды ғой дегенде сен қайдан білесің? Мен білетін Жанар Ғазиз ұнатпайды, жақсы көрмейді. Кім? Жанарыма қарамайтын Ғазиз ба?
Айта, Ғазиз қарамайды жандарға сонда. Болды ғой. Шешіліп тұр ғой, оның екеуі бір-бірін жақсы көрмейтін болса, зачем қосып оны? Тапшы сен, дос қой. Жанар жақсы көріп қалғаннан сау сонда тұр. Жоғы. Мен деме бер қара. Дос қой. Мен жандардың өзіне келін ретінде көрмеймін, сенің бе? Онда қарындасын ретінде көр. Тастан, кел, қос ана. Қай команда мен есім? Мен желание кетіп қалды. Ей, дос бұл, басты кетірмей, мұнда кел, ей. Қойш, братан, ойнам. Ей, ендескеге не болып жүрсің, мұнда кел, ә. Так, мен сені, сен басқаны, осы ғой махаббаттың адасқаны. Екі жаз бірін-бірін сүйіп тұрса, жаман екен братанның ардасқаны. Ей, дос бұл! Ей, дос бұл! Қаз-қазыр! Жаным Жанар, жақсы көремін мен де сен. Сен де маған тиіп қаларсың бірде күні. Ақ көңіл жүрегім мен сені сүйем. Жанар, махаббат терлескен. Өзіндіп. Жанар, жаным, жақсы көремін мен де сен. Ғазизді қазыр. Үй, дос бұл! Қазыр деймін, қазыр деймін! Саламатсыз ба? Саламатсыз. Басты өзің деме екен? Я, ол кісі 5 минуттан кейін босайды. Аты жөніңіз кім? А, ол кісі мені таниды. Негізі, осының алдында мен 2 ай болып келіп жүргенмін. Сіздің орныңызда бір постоянно сары шашты қыз отыратын. Алда босқанды кескін келіспей қалған шамалы. А, солай ма? Айналайын, мен мұнда жұмыс жасап келе жатқаныма 1 жылдан асты. Сары шашты ұсқыны келіспей қалған дейді ғой. Просто мен бүгін туған күнім, сосын боянып келген. Не болсыншы? Мен не? Есіме түсті, мен басқа жермен шатастырып алып отырмын ғой. Не, туған күнің құтты болсын. Рахмет. Бақытты бол, барың жансын. Бастық кетіп қалған, боссыз. Басқа күні келерсіз. Адам бәрі настроениесін құрды. Мына көйлек жақсы. Ан жақты шубаларды көрейікші. Айнура! Айнура, ана жақта күшті жегіптер болды. Құрметті сақтаушылар, осы дүкенде жасы 13-14 жасар қыз бала жоқ. Жан, мен деген ол балам көргенмін. Ана жақта жүрген бағана жүр шеккеміз бар, көмектесекші ә? Жан, сен осында бол. Айнур, маған кошелек тастап кет. Өзің қарай бер. Ол бала сары футболкада болған. Мен шатастырып алып болған, кәдімгі уайымдап кеттім. Бәсе, кел. Ахат. Жүр. Осында болсын ба? Ғазизға хабарластың ба? Иә, кешке келем деді ғой. Жеткен, қалайсың? Ау, тұрмыстағы қыз, жақсымын. Өзің қалайсың? Жақсы. Не ғой, кешкеге қонаққа есей? Сен мына жақта сұрап жатыр ғой бәрі. Қандай жігіт? Кім? Кім деп ойлайсың? Ғазиз, сен келе ма, келе ма деп қоймайды. Кел кешке. Қош, шынмен сұрады ма? Сонда ол. Барам. Мен саған сыйлық алып барам. Девушка, мына футболкама біреуісін алсаң екіншісі тегін деген. Алам мұнда. Так, басын қандай өлеңмен бастаса болады. Дақи, дақи, дақи. Жоқ келмейді. О, тап. Так, зерлеп отырам бірінші. Аха. Сосын. Жанар.
Мен сені жақсы көрем. Жаралы тағдырыммен. Мен сені жақсы көрем. Бойдағы бір үніңмен. Эй, эй, что сделать с ней? А? Қақадайында отысын? Кешке қызыма сөз салайын деп отырмын. Қойш! Әкеш естем. Молодец. Мен деген бар бүгін кәдімгі екі жұпты қосайын деп тұрмын ғой. Айнұр, конкретно определись, сен қайсымыз қосасың? Түсінбедім. Мен сөз салайын деп отырған қыз ол Жанар. Кетші. Иә, не көресің? Жанар ма? Иә. Е, ол саған қарамайды ғой. Қалай қарамайды? Қарайды. Не істейді ол сені? Тем более оның басы бос емес, қойшы Досбол. Зато оның басқа жері бос. Е, сен Руслан екеуің мені көре алмай тұрсыңдар ғой да? Мені қызғанып Жанардан, да? Екеуің келісіп алып тұрсыңдар ғой. Көр де тұрыңдар. Мен кешке Жанарға сөз саламын бар ғой. Ғазиз позициясына қарамайын. Мә. Досбол! Жасын түсірші. Е, мен жылап тұрған жоқпын. Алла өзіңе. Фото сеть Минсмит того же, да? Кешке барлығы дайын, деп Досбол артық болып тұр. Жанар келгенде ұят болмау үшін Досболды қайтсек, Терайынан қайтаруымыз керек. Досболды не істейміз? Ғазиздің орнына вариант қыла саламыз ғой, если что. Жанарды одан басқа варианттар толып жатыр. Ой, қойшы. Білемін ғой. Жанар баяғы вариант болса, баяғыда шығып кетпей ме баяға? Құр босқана болған, жүрек ауыратын болды. Менде бір идея бар, айтпашы. Е, Айнұр! Е, Айнұр! Не? Сен нені неғылдың ба? Нені неғылдың ба? А, нені жудың ба? Нені жудың ба? Е, ана, көйлекті жудың ба? Жуған жоқпын! Немене? Мен су жаңғанмын ба? Қолаяғым бар ма, өзі жуы балаларда! Сен деген сөйлесең айтқан тыңдамайтын боласың ғой. Бар кет, бар жу. Кеттен кет өзің! Бар кет деймін саған. Кет өзің! Надоел! Үйренген деген қиын екен ғой. Ой, бойдақ кездерім ай. Өзім қожа, өзім би, өзім мен өзім, миым тыныш. Ой, сөйтіп жүрсем ғой, шіркін. Ой! Шаршап кеттім уже бар ғой, мына көргім келмейді бар ғой. Күнде біресе үй жинау, біресе ыдыс аяқ жуу бар ғой. Небір жұрттың әйелдер сияқты ше шетелден қыдырып жүрсем ғой. Жоқ қой ондай, жоқ дейді. Міне мынау күнде ыдыс жуу, үйде пахат ету, шаршап кеттім уже. Оны маған неге айту? Руслан қайтсейші. Құлағың үйрене берсін. Ертең сен әйелің болады. Ол да айтады саған сөйтіп. Ветер бермейді. Үй, аяғым, аяғым, аяғым. Шығар, шығар. Болды, отыра бер. Руслан, ана ваннаны қашан жөндейсің? Бұйырса жөндейміз ғой. Қашан? Қаз жөндейміз. Қашан қазір сен бір еркек болып, анда орныңнан тұрып, бір үйді тірлігін істеш? Не, еркек екен мен күмәнің бар ма не? Мен қашан жасайсың, Руслан, қашан? Жасаймыз деп айтқан жоқпыз, жасаймыз. Мен уже бар ғой сендердің, жасаймыз. Қазір дегендерің түсінбеймін уже бар ғой. Ана ваннада деген су ағып жатыр, мен шаршап кеттім, жуып ана жер жинап. Жап аузыңды, айқайлама. Жап, өзің жап. Сен неғып тұрсың, сөзге сөз қайтарып, таяқ шештің бар ғой менен. Жан. Өтірік ұрсамыз деп шыңырысып кеттік қой, байқадың ба? Образға кіріп кеткен ғой сен де деген бап-бап деп бапылдап ұрыспас шеш. Кешір. Не ғой, бірақ ана ваннаны шымен жөндеу керек. Бұйырса жөндейміз ғой. Қашан? Қазір жөндеймін. Қашан, қазір әлі өтсін. Ой, бастамашы, қойшы.
қиналып кеттім, түсінесің ба? Мен де біреуді жақсы көргім келеді, мен де сүйгім келеді, мен де үйленгім келеді. Менде де жүрек бар ғой, мысалы қарап тұрсаң. Мен кездеспеген қыз жоқ, әдемісі де кездесті, ақылдысы да кездесті, басқасы да кездесті. Білмеймін, арамыз дұрыс болмай қойды конкрет айтқан кезде. Енді адам болғаннан кейін біреумен отау құрғым келеді ғой, кәдімгі деп. Соны үйленсем қалай қарайсың? Дұрыс қойдың ба, қазір тұр. Дада досым, мен иә, жәкеңмен отқам. Мен дворда бола ғой. Айтпақшы, мен шешімге келдім, короче, үйленетін болдым. Кешке сендерді бір қызбен таныстырам апар. Давай. Сол ғой, жәке, мен басындағы проблема. Енді Құдай қаласа үйленіп жатсам, тойға обязательно өзің қолға алып барып келесің ғой, иә? Жаным, жаным, қайда жан жаным? Так, ханшайым, тух, мұш. Так, жаным, жанар. Мен сен жақсы білем. Мен саған арқама жүрмін. Сен оған не деп айтсаң да? Тыңдамайды. Жанар сені тыңдамайды. Ол сені не қылады? Түсінші. Тыңдайды, неге тыңдамайды? Мен жүрегім сезеді. Сен жүрегің айтпай ма саған? Досбол, сен бар ғой, құр босқа уақыт өткізіп жатсың. Қоя сал деп айтпай ма? Сөйлеспеймін, оны айтпай ма? Ең болмаса қызды сындырғың келсе бір гүл алып, бірдеме істемейсің ба? Сен басың істемейді. Рахмет саған. Мен барып гүл алып кетейін. Жанар десе басым істемей ғой. Айттым, басым істемей ғой. Менде басқа амал жоқ. Жанар келгенде ғазиз емес Досбол сөз салып тұрса, әдейі жасағандай болып қаламыз. Танышы Досбол Жанар келгенде үйде болмауы керек. Айнұр, Жанарға кім ұнамайды екен, Досбол? Неге? Не болды? Ғазиз бүгін кешке қызбен келем деп. Қош? Шынымен де ма? Мә. Енді мен Жанарға не деймін? Дымдеме қой, дейтін адам бүгін келеді, қолында гүлі бар еші, бірген. Ту, Жан, қойшы, болмайды олай. Мен онда Жанарға өзім бәрін түсіндірейін, я ғазиздер келмей тұр. Ұят болды. Привет! Сәлем! Шынан саған? Рахмет. Кетерде алып кетпейсің бе? Құмашы. Қазесін қайта. Түсей қамазыңа. Я демес ба, бірден кіріп барған? Бірден кірмейміз, вонық басамыз ол. Ялып тұрым сонда да. Ялма, сөйлесіп кетесің. Бірінші рет көрген адам ба? Айнұр өте жақсы адам. Үйінде адамдар болса ше? Онда қайтайық. Келуін келіп алып, ұялып қалатын дейсің. Жарай. Ой. Ғазиз қашан келеді? Сол ғазиздің келмегені дұрыс ау. Тұр, Руслан. Сен ғазиз екеуміз дым көре алмайсың, иә? Ғазиз екеуміз дым ба не уже? Иә. Мұхта, қай жылғысыңдар? Томи Джерри. Қара мысықта осында екен. Қалайсың, ғазиз? Жақсы. Тыңдап тұрмын сені, айта бер. Қазір беріп тұрсап, түсіндіріп айтам. Айнұр маған бәрін айтып қойды. Дым, ұялмай, айта бер. Жанар керек емес. Мынау жынды оқып қалған ба? Қазір. Гүлдан! Таныс қойыңыздар. Менің қызым. Гүлдана. Какая красавица. Сәлем. Қалай сонда қызым? Мен ше? Сонда сен мен жақсы көрмейсің ба? Ғазиз, сенің қызың бар ма не? Жоқ. Сонда сен мен алдап жүрсің ба? Жоқ.
Гүлдан. Ана ашытын удар қана. Айнур. Осын бәрін ұйымдастырған сен ба? Жанар. Мен сені қатты жақсы көремін. Басталды ғой. Индиски күні басталды. Кабади, кабади. Кабади, кабади. Кабади, кабади. Кабади, кабади. Мейлі, мейлі жауа берсін жауында. Әуде. Мейлі, мейлі соға берсін дауылда. Сен сонда да бақытты күн кешесің. Әдетте. Себебі мен боламын жаныңда. Мейлі, мейлі жауа. Айнұр. Бар ойын сонда мына қайныңмен қосу болды ма? Жоқ, Жанка, менің негізі бар ойым сені Ғазизбен қосу болған. Мен не қатысым бар, түсіндіріп айтыңызшы, қосыңыз. Өзіне қарап отыр. Қошым, қосылдың да қосылмай қалды ғой, қошым. Айтайын деген, мен айтайын, түсіндірейін. Ол былай ол. Жоқ, адам ұзап тұрса түсіндіріп айтпайсыңдар ма? Білейін, мама звонда айтты үйлен деп. Өзімде үйленіп кеткен. Керемет қыз Гүлдана да кетіп қалды. Соны айтам. Бұйырып маған шығар енді. Қош. Бұйырған кетпейді, жүгірген жетпейді дейді. Отырып қанша ренжісек те. Мен де саған ренжіген жоқпын, Жанар. Мүмкін мен саған беріп тұрған шығарым да. А мүмкін мен Ғазиздің бағы шығарым. Екіміздің асуға айырмашылығы жоқ қой ондай. Қайдан білесің? Просто кішкене качок болмаса. Ән айтайықшы одан да. Кабади, кабади. Аспанда жүрегіміз сырласқан, қопиясын сыр сандығын кім қашқан? Арманына жете алмаған көңілім, сен ойлаудан басқа зауық ей қырмастан. Әркімге бақ әртүрлі келеді. Біреуге ерте, біреуге кеш. Екі адамды қанша жерден қосқың келсе де, махаббат таныстықты қажет етпейді екен. Не болса да, өзің сүйгенде емес, өзің сүйгенді сүй. Сонда ғана сен әлемде ең бақытты жан боласың.